I greet everybody. Come back to Alexo HQ. Today is the 19th day of January 2023. Right about now, as I dey talk to una so, this court fight between Supreme Eiye and the Vikings confraternity for Delta State, e don kogide, like Urhobo man talk. As Vikings confraternity go bring down one Supreme Eiye member yesterday night, for those wey dey our Telegram go don see the video of the guy dead body. E get something wey dey profound for that video wey be like say, but I feel like, what are we doing? What are the youth doing? One woman say, Bob, she never see dead body once for her life. For that video, she dey cry bitterly, and she say for this single reason, she go pack her children comot from this area where she wan go, wey cultists no dey. Now, before I play that video, the issue wey dey happen, a lot of people dey paracetamol say, but me, I dey insult all these Angel Smells confraternity members. A lot of don reach me in a manner, a coded manner, wey be like say, but since me dey advocate for peace, man no dey mad or man no dey insult them. Right about now, I go cease to dey insult una. I go just come here, do my things, talk to una. Who like, make e take. Who no like, make e no take. But immediately una stop that, I no go stop to dey kill. I no go come to dey report court fight again. I get other things to talk about. But the reason I mostly dey take this one based on other people wey dey get information, mostly dey help them to save lives. That is why I take this one, mo just dey do am. Now I get one thing go sup. Some people, it's not a force for you to love my channel. I appreciate everybody don subscribe to this YouTube. Yeah, we appreciate every of una. But no be must if you no like wetin I dey do, or maybe you see kind update wey I upload. If you see the title, maybe you no like the way I report court fight. You go wait for the next woto woto update wey I wan report. You go watch that one. And I wan tell me your reason, no. The one wey no dey interest you, like say this way, you get some kind YouTube channel wey I no like to go. Especially if they just dey talk Peter Obi, the way they dey talk am, because e no dey sweet me for body, e dey annoy me. So I no dey like one listen. I no dey comot for the channel. I go just off am, or I go just, but if they dey talk about another thing, but that the same channel also, wey they talk about Peter Obi, wey dey annoy me because the way they dey address Peter Obi like Father Christmas. If they talk about that thing, I go still go there, I go watch, still learn. That's how I dey do my life. But when they dey talk about the Peter Obi, dey annoy me, say Peter Obi, e dey annoy me, so I no dey, na so e just be. Now, I wan show una something. This is one of our viewers wey go report my YouTube channel. Now, YouTube don let me know say, Bob, the video wey me do, say they complain, they label against me, say no levels, everywhere, still, ma fire down. This is a response. Hello, Alexo HQ. We have received you, we have reviewed the complaint and have determined that the content is exempted from removal based on the YouTube privacy guidelines, which can be found at this. The content does not violate our policy, and we remain on this site. We thank you for using YouTube. So YouTube let me know say, Bob, the thing wey they report say, Bob, me do this down there. YouTube say, Bob, no level. Make me dey fire down. E get why I just learn. And I right about now, me don talk to YouTube say, Bob, from this day henceforth, anybody be say, Bob, you come report me to una. Make una just delete that person the way all this cultists dey delete. Make una just delete that person from my platform. Because I never use gun beat up anybody to stay for my platform. So why you come go dey report me? I don tell YouTube, anyone wey just go report me to, make una just delete am. Na so. Every this life, I don't understand though. Don't use power to dey stand cucumber now. If you no like person, I don't know wetin I no just understand that. I no just know. I never use gun beat up anybody say, but if you no comot for this my YouTube, I go puftalize you. So I beg, make everybody, make use our brain now. Wetin dey so, make give ourselves brain. So make listen to this video. Make una see why me dey always dey do this thing, dey condemn, dey kill it. But the insult of it, I don stop am. No more insult to all confraternity. But now we match now, we still come back here, dey report am. I no dey dread though, but I just take advice wey be like say, they say no dey insult them since you dey preach peace. So man, no fit say Alex dey dread. I dread nobody. Jesus! Jesus! I never witness that one, Jesus! I go back comot. My son no go be there here. One more time again. Jesus! Jesus! I never witness that one, Jesus! I go back comot. My son no go be there here. Una hear that thing? Una hear cry of a mother. He say, "Jesus, Jesus, I never witness death once. My son no go fit stay here." Make una ask this innocent woman, where you wan carry your son go? Wey confirm no dey, confirm eh. Your neighbor na gay man. Every no house, because dem no get barrack wey dem dey stay like soldier. Dem dey everywhere, dem be like virus, dem dey spread follow everywhere. So why I no stop this killing? Dem dey put sorrow, pain, agony for mother body. Those days wey we dey grow, if we hear say mad, na only mad dead body we dey always see, only madman. If we hear say madman die for here, that street, everybody go dey gbaga. Nobody wan follow that street. Nobody dey follow that street at all. You hear say dead body dey this street, you come follow am. We go go dey, everybody will give distance. But nowadays, if una watch, if una see, you see small pikin go come dey look, dem dey take photo, dey take video, because dem don normalize dead body for Nigeria. Wetin dey happen? Wetin dey happen? Years I don dey for this Europe, no be say na casting. I never see dead body for eye for ground once. I never see. I dey only dey hear for TV station people die, but I never see dead body inside the waka come see dead body. But for Nigeria, do you know what it takes for you to see a dead body of your another person? E get one wey post for Telegram, fly dey pinch this person like, una know that, know wetin dey sup. Youth, make una get sense now. Wetin dey sup? If I talk now, they say I dey insult. I no wan insult anybody, but abeg. Black ass, Eiye, Vikings, because na only una three just dey this year, so na just start this year. Make una stop, abeg. Make una stop, make una embrace peace. May love reign. Imagine your mama, mother just dey cry, mother dey panic. Imagine one video, one voice note be say one Eiye man do post for here. The guy say na their mama dey even dey tell them, "Hello, my son, no come house o." Imagine. No unity again. People no fit come unite with their family because of threat cult. Abeg, make we stop am. E no make any sense. If we stop this cult killing, so there's other activities wey fit, apart from this killing, they can't, e get some kind thing you go say, but omo, this thing no good for this thing wey we do so. Make we reshuffle am, make we filter. That's why if you buy beans all those years, you go filter the bad one comot, make we filter the killing comot, then make we dey do the game, dey enjoy. Everybody go dey go dey drink beer, dey enjoy. That's wetin me say me talk o, because if I talk pass, I say I dey curse. I no wan cause any confirm. But abeg, if una no like the way I take dey report my update about confirm matter, if you get one video wey happen just now, one guy say, "Abeg, go dey report cult. Na cult na you sabi report. If I report politics, or say go dey report politics." So abeg, if you see the way be say me post, I talk about cult, you no like cult, the way I take report cult fight, you fit go Nigeria View, go watch, you wait for the update. If you never report am, maybe you go fit still report am, or you go for, e get one guy called BTV. Make una go there, go watch cult fight. Me, na the way be say e take, the way I feel like to take do this cult fight, na I take dey do am. So make una forget like video, comment, subscribe, and share to all social media platforms. First time you come across our channel, please do us subscribe before you jump out of this video. One love, my people, move.